Tha Brian Ó hEadhra air òrain a sgrìobhadh ann an Gàidhlig, Gaeilge agus Beurla. Shiubhail e an saoghal le chòmhlan Anam, agus tha e a-nis ag obair air clàr le na h-òrain aige fhèin. 'S iad uile anns a' Ghàidhlig. Mar oifigear ealain agus cultar Bòrd na Gàidhlig, tha e an amas dha àireamh luchd-labhairt na Gàidhlig àrdachadh. Tha e cudromach gu bheil daoine a' seinn na h-òrain ùra, agus ann an dòigh chan eil e cho fad 's a tha a' ghràmar ceart agus gu bheil e a' dèanamh ciall, cha leig e leas a bhith gu math bàrdachdail mar gum biodh. Dh'fhaodadh e a bhith ann an stoidhle no nòs ùr, seòrsa cainnt ùr. Sin an rud a tha mise a' dèanamh. Cha b' urrainn dhomh a bhith a' sgrìobhadh mar Uilleam Ross no cuideigin mar sin. Is mar sin, feumaidh mise a bhith onarach dhomh fhèin, agus feumaidh daoine a bhith a' toirt cothrom do dhaoine a tha a' sgrìobhadh na h-òrain seo. Tha tòrr daoine, luchd-labhairt na Gàidhlig, a' fuireach anns na bailtean mòra, is mar sin bidh am buaidh sin a' tighinn a-steach dha na h-òrain, agus cuideachd gu bheil stoidhle, nòsan eadar-dhealaichte a' tighinn a-steach chun a' chànain, chun a' cheòil, agus tha sin nàdarra gu leòr cuideachd. Tha e cudromach gu bheil sinn mothachail agus measail air an seann nòs, an tradition, agus tha mise gu math dèidheil air sin, ach cuideachd air an làimh eile, feumaidh sinn a bhith a' coimhead air adhart agus a bhith a' brosnachadh ceòl ùr, rudan ùra a' tighinn a-steach. Agus cuideachd, 's e luchd-ionnsachaidh a bhios a' cumail a' dol leis a' chànan cuideachd, agus feumaidh sinn a bhith tuigseach agus fosgailte do na beachdan a tha iadsan a' dol a thoirt a-steach dhan a' chànan. Tha e cudromach gun toir sinn sùil air na dùthaich eile a tha le mion-chànain agus dè tha iadsan a' dèanamh. Chan e a-mhàin Èirinn agus a' Chuimrigh mar as àbhaist, ach a' toirt sùil air dè tha na Sàmaich a' dèanamh, dè tha iad a' dèanamh san Innis Tìle no sna h-Eileanan Fàro, agus àiteachan eile anns an Roinn Eòrpa. Dè tha freagarrach dhaibh, dè tha freagarrach dhuinn.